hanze nihajya bakubwira bati rero tworokwirongere butungane ibyo by'iterambere yewe n'umurindi tuzobasha kwigira ku murindi ikintu kimwe cyerekana ko muri myaka itatu wagumye uri samuragwa wa peteroporosita samuragwa nakugukira kugendera mu makanda samuragwa ni ukuvuga kugendera mu makanda namkoreye vungata sigara iryo tongo yari ya, abene gihugu bari bamubwiye bati wewe ni wewe ubungabunga none wewe kurenganye uwundikmukuru ni vyiza kwamarkostime caye kurira indegabakurih itike mugabo atacurikuradefanda bikufashije umuntu wese azodudobereza umuntu iwe zokwandikako kuri kuiste nwari wewe twara guhaye aka gihugu uza kudodoriza naka ndabaramukije nanabaha kaze mwese banwanya bacu mukundakandi mu gakurikira inkuru n'ibiganiro dutambutsa kuri no bonesha kuri yacu kandi yanyu ya ICTV amakuru yihuta cyane ariko aravugwa inyinyura inyinyurana hagati ya perezida ndayishimiye n'umunyamabangamukuru w'umugambwe snddfded reveriyano ni kuri yo rirabandanya twarababwiye ko tuzobaha amakuru arabana n'ibintu bikomeye biriko biravugwa mu mugambwe snddfdd kandi ko inyuma y'ibihangange perezida ndayishimiye ariko arigiza inyuma hoba hagira hakurikire umunyamabanga mukuru wa senede de fudede uyu ni reveri y'andi kuri yo batazirakora murano makuru tugiye kugaruka ko inyurana rikomeye nibyo babigira bishikire reveri ndi kuri yo intambara mu butegetsi ibihangange ariko nanone perezida ndayishimiye iyi ntambara azitsinda nibyo tugiye kugaruka ko muri y'ano makuru tukabaha idonito ku byo muba mwaragiye muranyegezwa ni ko wamaze gupyonda kuri sabuswayibe na woba utarayipyonda ko urakoresha kano karyo maze upyonde ko kugira igihe cyose turunse amakuru n'ibiganiro uraje uba mo ba mbere bashyikegwa nabyo ndayishimiye ndi kuri yo inyinyurana rirabandanya ihagarikwa harya a generale alec yomeye bunyoni guhindura ibipapuro amanoti y'ibihangange ni bimwe mu byongereje urwango hagati yabitwa ko bari mu iragi ryakuru nziza n'abitwa abo kwandayishimiye reveri yano ndi kuri yo we afatwa ko ari we asigaye ku isonga ryabitwa ko bari mu iragi ryakuru nziza uguhangana kw'izo mpande zibiri gusa ni ugutera kuja niko gutera kuja ahabona kurusha uko byahora kugeza no mu nkino z'umupira w'amaguru uguhangana kw'izo mpande zibiri gusa no gutera kuja ahabona kurusha uko byahora kugeza no mu nkino z'umupira w'amaguru politike mu mupira w'amaguru kuva cnd fdb hifashe ubutegetsi biramenyerewe ko ibihangange bikunda kwiyegereza canke gushyiraho imigwi y'umupira w'amaguru ibyegukira muri kino gihe hari imigwi itatu ivugwa kurusha iyindi bumamuru fc uvugwa ko ari uwa uwajenerare jervase ndirakobuca Egre nwari wa Reveriano ndi kuri yo na mesaje efuse washinzwe n'umuhisi Petero Nkuru nziza ubu uvugwa ko uri mu minwe y'umuhungu wiwe ku wa gatatu ruheshi bibiri na mirongo ibiri na gatatu egerenwari niwo watahanye igikombe cy'ihiganwa rihambaye ry'umupira w'amaguru mu burundi bita kupe di perezida igikombe cya perezida ariko icyo gikombe cyapfuye gutangwa fondasiyo pax burundi ya reveni ndi kuri yo ica imenyesha ko igiye gusubira gutanguza ihiganwa bita Nkuru nziza kapu igikombe cya nkurunziza yongera koko abazotahana insinzi bazohabwa ubushimwe busumba kure ubwatanzwe muri krupe di perezida imirwi umunani izo higanwa icyo gikombe imirwi umunani izo higanirwa icyo gikombe ntiyatebye gushigwa habona cyo kimwe n'amagenekerezo y'inkino inkino ndi kuri yo inkino za ndi kuri yo zatanguriye rimwe n'igikombe cy'umuryango wanda n'igikorane cy'umuryango wanda yishimiye izo nkino za ndi kuri yo zatanguriye rimwe n'igikorane cy'umuryango wanda yishimiye umuryango wa perezida ndayishimiye waraye utanguje igikorane cyo gushimira imana ku bw'imyaka itatu perezida ndayishimiye amaze arongoye igihugu icyo gikorane cuguruwe ejo haheze genekerezo rya mirongo ibiri na rimwe z'ukwezi kwa gatandatu bibiri na mirongo ibiri na gatatu isaha icyenda z'umurango muri zone n'imaranja ya komeyi Mutimbuzi ejo nyine iyo saha nyine inkino zine zugurura ihiganwa nkuru nziza kapu zari zitanguye mu bibanza bine bitandukanye mu gihugu inkino zikurikira zizobaka umunsi w'impano uza mu gihe uwo munsi nyine ariho umuryango w'umukuru w'igihugu uzobora ko urarangiza igikorane cyawe gutanguza uzaha inkino zitirirwa nziza inyuma y'igikorane cya perezida gutunganya izo nkino mu mwanya umuryango w'umukuru w'igihugu uriko uhimbaza insinzi ya perezida ndayishimiye yo muri bibiri na mirongo ibiri hari ababibonye nk’agasomborotso ka reveriyano ndi kurya hari imirwi ibiri yari yasabye ko inkino za nkurunziza kapu zo kwigizwayo indwi z’ibiri iyo mirwi ni bumamuru efuse ivuga ko ari uwa generari uvugwa ko ari uwa generari gereva sindira ko buca be na mesaje efuse w'umuryango wa perezida nkurunziza amatwi adusumira umuryango wa perezida nkurunziza wabonye ko byoboneka nabi umurwa wabo witabye izo nkino mu mwanya mukuru w'igihugu ariko ahimbaza insinzi yiwe fondasiyo pakise burundi ya reveriyani ndi kuri yo ifatanyije na ffb batangaje ko amatariki ya nkurunziza akapu adashobora guhinduka bacababandanya ihiganwa itandatu gusa bondera ko buca n'umuryango wa Nkuru nziza barikuyemo ndayishimiye ntiyigeze yitaba ibirori byose byo kwibuka imyaka itatu iheze nkuru nziza ashengeye ibirori byo kwibuka perezida Nkuru nziza ibyo bindi byabonetsemwo utuntu dutangaje perezida ndayishimiye ntiyitabye ibirori byo kuwa munani z'ukwezi kwa gatandatu bibiri na mirongo ibiri na gatatu ku nhatemwa ya peter nkurunziza igitega yafashe indege aja mu nama ya komesa i rusaka muri zambia nta jambo rya leta ryavuzwe nk'uko byahora bigenda umugambwe cndfd waciye unyarutsa gutunganya igikorane cyo kwibuka peter nkurunziza cyabereye ingozi perezida ndayishimiye ntiyitabye icyo gikorane indwi zibiri inyuma reveri ndi kuri yo yakoranije mu ntara zose z'igihugu hamwe byakozwe mu makomine icyo yise nkurunziza deyi perezida ndayishimiye hamwe yitabye ibyo bikorwa muri ibyo bikorwa bya nkurunziza deyi reveri yano ndi kuri yo yashimitse kwerekana ko umugambwe cnd fd wubakiye kuri Nkuru nziza nkuko ekerezida Katolika yubakiye ku ntumwa Petero. Mu kiganiro yatanze kijanye n'imyaka itatu amaze ku butegetsi evariste ndayishimiyewe yavuze ko atari ko agendera mu makanda ya Petero Nkuru nziza, ahubwo ko yamukoreye mu ngata ngo kubera ariko abenegihugu babishatse ayo majambo akaba yatangaje benshi kubera kuva mu matora ndayishimiye yari yahawe akazina ka samuragwa wa sogokuru nkuru nziza ibi rero byagiye biratangaza abatari bake aho ibyo bikorwa vya nkuru nziza de reveriyan ndi kuri yo yashimitse mu kwerekana ko umugambwe senitede kuri nkuru nziza nk'uko ekeleziya katolika yubakiye ku petero mu kiganiro yatanze kijanye n'imyaka itatu amaze ku butegetsi agendr uh, agendera mu makanda ya petero nkuru nziza ahubwo yamukoreye mu ngatangu kubera ariko abenegihugu babishatse ayo majambo akaba yaratangaje benshi kubera kuva mu matora ndayishimiye yari yahawe akazina Samuragwa wa sogokuru Nkuru nziza. inkuba zibiri inkuba zibiri ntizigwanira mu gicu kimwe. perezida ndayishimiye na rebele yana kuri yo barafise ibyo bahuriye ko mu nyifato ni abantu bashyira ahabona n'ingoga ishavu ryabo tamperema pirimeri inyinyurana ry'abantu bameze gutyo rikunze kwihisha kubera atawuhebera ubundi rishobora no kuba ribi mu mwanya muto ariko barafise n'ibibatandukanya reveri yano ndi kuri yo azwi nk'umuntu ashiri imbere cyane inguvu viyoranse amajambo avuga nka yose ya marimwo gupangurura gukuramwo kwica umuti w'ibibazo awumva mu kudandaza no mu guheza umukeba mu kudadaza no mu guheza umukeba reveri ndi kuri yo akunze kuboneka afise imitsi iranze ntazi guhisha intumbero afise perezida ndayishimiye we aragoye rwose umwe mu bamwegereye bakorana iminsi yose yatubwiye ati perezida ndayishimiye azotangaza benshi twatanguye benshi bamufata nk'ikigugu bamufata nk'uvuga amajambo menshi atari bushire mu ngiro ariko si byo na gatoya perezida ndayishimiye afite inziga ikomeye kandi umuntu amuheza ariko aramutwe kandi umuntu amuheza ariko aramutwengera intumbero yiwe yamayizi intambara yiwe ayitegura mu mpisho iyo atanguye kuvuga ajandajanda ibintu aba abigejeje kure Nkuru nziza yaramwihenze ko ngo ni umuntu azokoresha ibyo ashaka ingene byaheze mwarabibonye bunyoni yari azi adakekeranya ko atazoteba kwikura ko ndayishimiye none urabona iyo ageze burya n'abandi benshi bazotangara buriya byinguvuvu ntigihagarara rubafise ndayishimiye nandikuri yo bose ntiboroshye ndikuri yo afise umugambwe afise kure afise amafaranga menshi ashigikiwe n'abiyita ko bari mu iragi ryakuru nziza abo nabo barimwo mu nzego zose z'igihugu barimwo no mu nzego z'umutekano ashobora no kuronka bamwe mu mashengero y'abaporoti bahora inyuma ya bunyoni inyuma yandikuri yo hari umurwi munini w'abagumyabanga bumva ko bahemukiwe na ndayishimiye aho kandi hongera ko abaherutse guhombera mu ihindurwa ry'amanoti abo bose boshima icabakura ko ndayishimiye perezida ndayishimiye nawe muri kino gihe arashyigikiwe n'abarundi bato bato biteze ko hari ibyo ashobora guhindura arashyigikiwe n'igice kinini cy'abasirikari n'abapolisi kubera ingingo zo kubongera umushahara zo kubongera umushahara niwe yafise ingufu z'ubutegetsi arashyigikiwe na ekerezida ya katolika arashyigikiwe kandi n'abategetsi bo mu karere ibyo byose biramuha intambwe nini ku bakeba babiwe mu butegetsi aho ntawo kwibagira kandi ko abarundi badakunda kwiteranya kuwufise ubutegetsi rugeranye ko benshi botinya gutakaza ibibanza barimwo maze bagahitamwo ndayishimiye kurya byagenze igihe na Nkuru nziza ubwo reveriyani kuri yo arashoboye kurindira gushika muri bibiri na mirongo itatu na kane iki ni cyo kibazo gihambaye reveri ndi kuri yo arimwo ikibanza yicayemwo kimutegura kuba umukuru w'igihugu akurikira ndayishimiye muri kano kanya hagize igishikira perezida ndayishimiye umukuru w'inama nshingamateka gerase daniel ndabirabe niwe yoca arongora igihugu kibanza akaca ategura amatora ntankeka ko umunyamabanga mukuru w'umugambwe seniri de fd yoca awuserukira mu matora gutyo abitwa ko bari mu iragi rya nziza bakaba baragarutse ku butegetsi birumvikana ko ndi kuri yo asa n'uwicaye ku irembo ry'ubutegetsi ariko ikibazo ni imyaka isigaye kugira valiste ndayishimiye arangize ibiri ngo byiwe ibwirizwa shingiro ridahinduwe perezida ndayishimiye ashobora kurongora uburundi gushyika muri bibiri na mirongo itatu na kane aho ni kure cyane rebero iyanu ndi kuri yo nta mahirwe menshi afise yuko azoba akirongo uyu mugambwe icyo gihe inyinyurana ryabe na ndayishimiye ritabayemo ikindi kintu kidasanzwe reveri ndi kuri yo biragoye ko azi ubu umukuru w'igihugu kahise katari akakera kerekanye ko umukuru w'umugambwe ari we aneshwa iyo ahanganye n'umukuru w'igihugu reveri ndi kuri yo nabi aho kuba ku irembo ry'ubutegetsi ashobora kwisanga ku irembo rya mpimba nk'ibyashikiye generarengi yombi bunyoni n'abandi batari bake reveri yano ndi kuri yo nawe arashobora gukurikira akinjizwa ibohero ni nyinyuranaribandanya muri ibyo bihangange amakuru yose nk'uko twabibemereye tugenda tuyabashikiriza umunota ku yundi kandi iyo makuru yose akaba agenda turayavana mu masoko yacu atandukanye ibyo rero byose tukabyegeranya mu ntumbero yo kugira tubabwire ibiba bivugwa mu mi mu bisata byose by'ubuzima bw'igihugu na bimwe muba mwaragiye muranyegezwa none ndikuri yowe kumupfunga bya kwa nka konzi ko akunda kuvuga nabi mu matora hoho bizoba bikaze ati komeze kuduha amakuru tuze turiyumvira ati ibyo ntabwo tuba twabibwiwe abenegihugu bato bato barabitunyegeza ati abakuru ba mu ntambara ariko ba nyarucari nitwe tubihomberamwo ati ako kantu muhereje ko ni ukuri ati nkuko utubaha perezida yabibaritse ntahishimiye ati ntazombaze ati nje ndi umuntu mutoya uwo muperezida ari mwese Abarundi ari muze tumusengere arashaka guteza imbere igihugu kandi cane ati ayo makuru yo mu mugambwe arateye ubwoba ariko biraboneka ko perezida ndayishimiye ashaka gusubiza ku murongo igihugu ati yemwe ndira” ati ndabona ibintu bitoroshe perezida ndayishimiye ari mu ntambara ikomeye imana yonyine niyo yomukingira nayo ubundi azogwiza abansi icyiza ni uko imana ariyo yamutuzaniye izo mu tuzigamira abandi bati izo nkuru ni nziza cane turakenguruka mubandanye kuzidushikiriza riveriyano ndi kuri yo akoresha amajambo y'ugwanko kandi umukuru w'igihugu we nta nzigo tumuziho we arifuza guhindura ibintu icyo yifuza no, no kubona barundi bari hamwe kandi bari mu iterambere ivyo biragirya petero nkuru nziza none ko petero nkuru nziza atagihari bareke abahari babandanye bikogwa vyabo ni byinshi cyane kandi zino nkuru tugenda tuzishikiriza umuntu ku yundi web ondakuri sabswa maze turaje turazigushikiriza uko tugenda turaziro